Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap kaw nna hpaw sharin ai masat yan sanit, Basic Media wunkat hpaw hpawng hpe February 11 ya shani shiga magam dap Ginjaw Rung Zuphpawng gawk kaw galaw la lu sai re. Wunkat hpaw hpawng lamang hta shiga magam dap lit hkam Du Kaba Nhpang Naw Bu kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap a magam bungli hpe tsun shachyen ya ai lam, wunkat hta sharin sa wa na sharin ginhpan a lam ni hpe mung tsun sang lang nhtawm, ya na zawn wunkat hpaw ai lam gaw shiga magam dap kata gring grak ai magam gun ni hpe shalat la lu na matu hte, shiga magam bungli grau nna awng dang hkra galaw la lu na matu, yaw shada let hpaw sharin ai re lam, shiga magam dap lit hkam Du Kaba Nhpang Naw Bu tsun ai. Ndai training hpaw ai yaw shada gaw, magam gun masha hpe shalaw ra ai, bungli hpe hkai galaw ra ai, bai gring grak ai magam gun masha ni hpe shalat la ra ai majaw re. Grau nna, anhte baw sang ni hte seng ai, shiga shapoi lu hkra, mahkawn ngwi ka hkrang ni hpe yawng chye madat hkra, ndai yawng chye madat ai ga ni hte gale ya lu hkra, yaw shada let maning kaw na ram ram makun taw nga ai rai nga. Nanhte ni dai ni mung n lu galaw mat ba, dut dang ai lam i, law law nga mat ba. Dai re majaw ndai magam gun masha ni shalaw na, ya gade na yang matsat hpe bai hpaw na, hku yaw shada lam re ngu hpe tsun mayu ai. Ndai hpawng hta, lai wa sai February 15 ya shani, 60 ning hpring rawt malan masat nhtoi hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Dingyang Up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi, ningbaw kaba, Du Daju Jum Nban La kaw nna, masat shagrau jaw ya ai magam gun ladaw, 30 ning, 20 ning, 10 ning hpring sai shiga magam dap kata na, magam gun marai mali hpe shiga magam dap lit hkam kaw nna, shagrau lakmat shalai jaw ya ai rai nna, rawt malan magam bungli galaw ai hta, n-gun ningnan, myit ningnan. Marai ningnan hte grau nna ap nawng gun hpai lu ai magam gun kaja ni byin tai wa u ga nga nna, n-gun jaw ga tsun ai re. Wunkat hpaw hpawng hta shiga magam dap, magam gun ni, hpung woi sara ni hte wunkat jawng ma ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re.